Kuti sirke batangka pensar senot water flow irrigation scheme claim ponde da phita sai chuti kiara datum lang ke long pon kadure. Choki hola pen laban khat national highway thongke brapho PWD atowar pidei thor hanboka adak atowar damper pen sangti arlong ke roi chibit me pin ajok ra datum ka cheleng ki sungna. Puthot hawar arlo arta kijum awsopia phan ke cholang rempon. Bokajan police station ke parlo angkang palong ni adim truck lapen tanker kachingkoy. Hanjang langso berong thom ni marli atum chingrum sikadom terang piaphan karchodam. Koilamati joyram ingti arong amekar sarsing ingti keso dera jok kerap kachuning ripon. Joy Singh Kramsa keso det pena jok kerap kachuhang. Santo Singh Pabang Pudipu Medical College and Hospital COVID warda longpen kajui. Sami langso ITDP Development Block pen kikim pipon PMAYG ahem so kikim asai ki oipon. Dongkam mukam forest range atum kang hua theng pikenep dun. Kangbura ingtia phan na horsola bhomkurua hi thialong bike pen patong te kangbok. Surihini rakrainer kep la pen surihini rakraser kep aparman PMAYG ahem kikim pi patang pi pedet. Kardom Pini Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjita Birtang ton pen. Lakhain koira Ponilip MAC constituency mati Chokehola police station ke parlo na horsala bhomkurua hi thialong bike pen inoda bang phophan ke patong te kang ajok adi maklong along amat apran ke dam. Wo signifying koira truck ajo porphai truck se apor malom ihum Golagha district Sundarpur po arong pen Adivasi akhai bang hini number plate kavea bike pen ke bang ke pachat winga jok nahorsola sar et ingti arong amekar kangbura ingti aphan ke patong te kang phira jok adi maklong along amat apran ke dam ke patong te kang atum lake libin and duar lapen libanus pusi pang thekpon Karlitang kangbura ingti abang arpum Chokehola police station OC pensi chepari deng ponlo Nelitum Moses Teron 365 News India. West Karbi Anglong Lakha Trok Bitung Reng Thama Constituency Arlo Irrigation Department pen kedeng pon sarsinot water flow scheme po amen pen kepanong pon kuti sirkep soseatang kapanong pon si mesen sai chutiki ara do anaphan irrigation alang pen warsai mesen long pon pola pen la solong sai chutiki ara datum pusitami ningkethe lapusondo bonsitami sarsinot water flow scheme pen claim pon det aphita thangnat ale avede rason si thekpon long Lasi lasona ting pen langdam pulotang te contractor amena ale mate amena apok aphan chotong kuti atangka pen bangso scheme ke deng pon chotma puta matha pon meme mate jongpon meme pusi sai ke claim ke dampon atum pen bangso alang ahor mate water flow adong aputhak sai chuti kiara datum pen chethan pedopon lapen dak sarsinot water flow irrigation along non amat thangnat maintenance lapen irrigation department asai campaign amena asai ke claim ke dampon lapusonta thekpon long lip Pini arni anta pusi pherangke kahumri dama hot sai chutiki abang phu abang phia tumpen thanang pachini dun Dongka mukam pen Kelvin Terang 365 News India. Korkanthi MAC constituency ka parlo samilangso dasgaon arong ameka rohit bonai lapen dipak bonus ahem PMAYG ahem so block pen kikim pipon aron ateng kalipin Thek damlong PMAYG ahem kikim pipon inghap avede lapen floor anta inghan side lapen dolang arpong lata check pensi hobroi roi bang sar palam the asonsi ke panong ke arnam aphan ki chodet ke munit pu asonsi ke panong pike ki dukela karada aphan ki chopi det ke block asai phula pen ke chirap dun abang phu abang pi asonsi mandet asonlo ningkan ki thompleng det apita non pu anta la puson si hem do krai kruilo lasi ahem phu mate beneficiaries atum puthot block asai phu atum aphan ki langchari dun pe me pen ke patang ponserak dia phansi chuning rik ke pedo আপোনালোকৰ ঘৰ বনোৱা কিমান বছৰ মানে এতিয়া হৈ যাব Samilang Sopen Mizoram Hanse 365 News India. তে ঘৰটো সম্পূৰ্ণ হৈছে বোলে আপোনালোকে কিবা ক'ব নেকি না হোৱা ঘৰটো সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই এইবিলাকো মই নিজে কিবা কৰি লৈছোঁ এইবিলাক নিজে বনাইছে নিজে বনাই লৈছোঁ মই বেৰাটো এইটো কি হোৱা নাই ঘৰ ভিতৰত আপোনালোকে কি আমাৰ ঘৰত প্লাষ্টাৰ হোৱা নাই আৰু এইফালে এইটো কিবা ভেণ্টিলেটাৰ বনোৱা সেইবিলাকো হোৱা নাই চব কাঠৰ লগাই দিছে তে টকা ওলোৱা হৈ গ'ল নেকি টকা ওলাটো আমিতো ক'ব নোৱাৰোঁ এইবিলাক আমিতো এইবিলাক পোৱা নাই পাছবুক ক'ত নহ'লে পাছবুক এইটো কিবা লগতে আছিলে মানিক বনিয়াৰ লগতে পাছবুক আছিলে তে কণ্ট্ৰেক্টৰ কোনে হয় ইয়াত এই কিবা হয় মানিক বনিয়া
wosik ni phai krehini arani Karbi Anglong raikom saikhia tum inut araki a hormuki rimate ke jora bang phu santo sing aphan nep ingnang ponlo lapen narcotics ek arona teng pen ke sitami pa bon ponsi district jail an ke ponji aphan chisik ponlo bon sitami medical check up ke ponahut covid positive pang theke long ponlok ajok Dipu Medical College and Hospital along ke solang ponlo lapusona porahut wosik ni phai ingkoi ra pho arni kangsam awar saiki mi chu en amat covid ward pen ka jui pusi Birta ribdun long non puthot raikom saikhia tum puthot kangnang ponji aphan kiri kuruk pedopon bom lo pusi Birta nang pale Bureau Reports 365 News India Dipu taralang sorong hang arong amekar John Singh kram sakopai kelang no pen ajok ke damtang surihini ra isia ningkan hem konglong pen ka chingkoi ajok akeng chinglok perlo lason sipining an ke ningkan ingkoi ta ke do thu an lo bonta kampi ke klemun edet pen ajok alang li hem la pen osomara tumapan ka chelana jiaphan anta sungkrung binong lasia lang li John Singh kram sa sarkar pen akerap thanga sonta chepalong dun thek thedet ajok Assamese and Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan kirap chohang pon la pen ke komani ning ke me abang pho abang pijong si Ningkang sampen kisung det lapen ke boy det abang phu aphan kirap jining hang pulotang te 7578068256 a number along humri iglote alang lipen chingki longji Dipu pen onward milik 365 News India Nilip MAC constituency kaparlo koilamati joram ingti arong amekar sarsing ingti pu abang phucheklo ejon sose ari ra anathu ingthu mate karpong ke longlok penajok Hemrit hidi hai hui sitami sai ke klem ing ton pon mate sai ke klem kate kok ponang alang li ing thum ke cholong pon lok adim along puthot karpong ka chobadun thulok pena jok pinang an ke so chechak nang lola pen pinang an aduk donang loputa nang chethandun adun thu puthot sarsing ing tia chor komola rong hang pia hin pen ning ke me abang pho abang phila pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang aphan kira ponji aphan chuning ri pedopon alang li pen chethan pon a hema sor ke so ke cholong lok pena jok Ajat asai sitami choklem dunun eder lo lapen non ke do bom lockdown sitami ka siksak ke badun lo alang lipen chethan pon thu puthot ke choki juna phan sitami siksak piklo lapen journey jo adap sita kaike ke choki juna phan kamatha pon sung piklo puta nang chethan dun lasikomat ni abang phu abang phijong si chingki chethan ingtung duk polotang te 6003870820 labangso phone number along humri pon ikne Nilipen Moses Teron 365 News India Gang thum mang keng bob aloi ta me abi bang ham hedda lo thukuri lok mang ke la so abi ke pa boni phan ta Nelitum thang na ban ja kong ta da lo dang na la sin Nelitum phan ka chun ri dun te ne akirap pene sap so ba pene dawai ba phan akirap longi mi ne ko se ni Nelitum ha lam the pachin dun ta angke hala ke so bang ta ki meji li nom dang ke abi po ma si li thola ja lo Angke ni libang ta angke thang akam ta chuklem donon ekisu lok ni ta chiklu non bang ke ala ing thum ta kalpong tong e man det pone ang rang aja tong e long ke man det pone ko pilo ni ke bha riang thum ari ke kang ko mat tui pring la ri ta kan ta po ma sikang la angke ni li to ma chipa mi the ke da lung ke da hini va mun ni ta angke ni li le pu ki so la bi mari angke la a hema Amaripu bang le pula ta rieng thum long lok ke non bang ken chipa mi yi phani tum thang na ta ja kong windalo na Duarbagori constituency kapalo National Highway thongke brapho PWD atowar pi laban khat choke hola kacheleng atowar pi adak towar krong pli kaselam amen pen arniwang sangti arlong dampar pen ke roi chimit me pin ajok towar ke hinopon towar langbung inghan kanglit ke manpon chirok taw arata tum jong pon towar ke hino ke the par pik ajok kacheleng anta sung pik anlo lapen arlong sangti ke roi pon bom lo angtan ahawar malom towar kaselam pon amen pen voi phit sita amena longri arlota lahai motor ke thik kacheleng pon aphai ke bat pon pik ajok amena rong group atowar si inghan langbung man pon laplo puta jong pon Chirok taw arada tum puthot ningje pon dampar ki phurke pon asai kardik ating si towar sitami silam pon ason tila puson kasiksak avideji apod loputa ningje pon rinti athe towar ki do voi phit sita lapuson akardik ke pon kewan karchak un atowar kalipusi ningje pon Beitor pen amos ingti 365 News India
Wosigni phaing ko rapli arni dipu dharam nala Osman Kolonia long inut ningkan phoke basar bura anil hak po bangpu inut arta kijum hek ningkan pho a osopia phan cholang remdet labangso ka cholang remdet a osopia pi apo atum chini si puthot dipu thana along lam hoi pidam lo lapen kes ta posko ek aron ateng pen pabon pon lo hoi pi sita adai kedo abang adim aklong along pen ke kajui ajak puthot rakon sai khia tum pen kiri kuruk pon lo puthot wosigni phaing ko rapho arni Morigaon district Khuragaon police station ke palom Brahmaputra alang roy ari pen adai kedo abang pho anil hak aphan neb ingnang ponlo. Bureau reports 365 News India. Wosigni phaing ko rapli ajo porphai kep apor malom national highway thongke brasir kep atowar pi malom chainong kedom o ajok chainong aphan ke pek pon puamat ihum atrak AS01 DC 2387 abang Hanjang lang so tawar kokpli kachi tok along chingkoy nang lo kachini do na tengke labang so truck khat khati pen gola khadan ingchin ke roy pon ba ma hutsi labang so alam ki ke phopon adun thu puthot ihum tanker NL01 ke 2239 abangta Eastern Karbi Anglong College adung chainong ahu raphan ke pek pon pa masi chingkoy nang lo labang so tanker jang thu Manipur anat pon bom pusi Birta longdun jongpon me jong sinon ke wangjilang arnita chainong ke pangreng atum jongsi chainong chirim repin pen towar pi bithebe thalo pon bom pulo tangte Lapuson motor ka chingkoy alam do pon bom lang la si chainong ke pangreng abang putin sitame amena a chainong chirim do na sonti misenji Hanjang lang so pen bisnu lekthe 365 News India Dongkamukam Forest Range atum Pini Wosigni phaing ko truck ada por phai phora chitim apor malom patrolling ke dam bom ahut ihum AS02 CC3795 agari pen theng pi kanghu ke pon bom ahut nepdun long bangso theng pi kanghu agari kolonga krungjeng ME High School angdensi forest sai khia tum nepdun long lo nep check pen forest sai khia tum Dongkamukam Forest Range sa hemalong an wandet lo Dongkamukam Forest Range sai phumati ranger video rong hang pen forest aron ateng pen lam hoi pabon ponsi bangso lam hoi akang tui DFO Hamren division along an pale pon lo Dongkamukam Forest Range atum lapuson amena asai ke claim ke choro meme pik alam lo Athe forest asai phusai ki atum thengpi do sia mithang asai cheklem long choji thengpi jong se ave pulotang te mithang asai sitame cheklem movelo mithang asai ave pulotang te sakurita avelo lapen forest department sitame do pake joilo Dongkamukam pen Kelvin Terang 365 News India Wosigni phaing ko ra phornia da por phai sir ke brachi team apor malom sang pikadom terang pi social welfare board chairperson ahem along berong thomani marli atum chingrum sikarbia poho pen archopon labang so sai kache patir pi pon rekha teron pi martha teron pi lapen ari sang ho atum kedam tang sang pikadom terang pi board chairperson lapen VDC chairperson ke ki bomahut nimarli atum aphan langpon o lapen rapon o ajok non puthot social welfare board chairperson Karbi Anglong Autonomous Council pen puthot ke pekpon thuapot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Beatum aphan kurwang thu pajir pon thu Hanjang lang so pen bisnu lekthe 365 News India Longri arlo mesen towar silam pon bom loka chelengke pa joy ponji aphan lapen la song bong arniwang ta elong ma elong ihin motor ka chingkoy lapen apran ke dam nang abirta long pon bom lo la siputhot district transport officer mate DTO sai phuatum arona tengpen motor ke vek kelang chari dunji aphan chesik chedang pon bom lo lapuson se patumi dipu manja ada kheroni along DTO pen chepater pi ponsi speed hand hell rider gun amisin patumi along pen along motor ke vek ke prapatuma phan pang thek dun lo lapen arona teng pen kang sai ponji aphan chisik chedang pon lo DTO Bikrama Didia Gogoi pen than pon non malom motor ke vek ke pa prap pik lapen arniwang taka chingkoi pen kithi ke jang sita dolo lasila hai ke lang chari dun pe meji aphan labangso device en pon nang kok lo puta than pachini pon lapen puthot than pachini pon jong si komadni motor ke vek limit ateng pen vek pon pe pulotang te arona teng pen ingsai pon nang kok puta than pachini Dipupen onward milik 365 News India Gutar gati jibilak gari cholachol kore rastat তেওঁলোকৰ নিৰ্ধাৰিত যিটো গতিবেগ থাকে সেই গতিবেগতকৈ বহুত দূৰত যোৱা যিবিলাক গাড়ী আছে আৰু যিবিলাকে দুৰ্ঘটনাৰ এটা মূল কাৰক হিচাপে চিহ্নিত হৈছে দ্ৰুত গতিটো সেই নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত চলা গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক ডিটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে আৰু তেওঁলোকক আইনৰ আওতাত তেওঁলোকক ফাইন কৰিবৰ কাৰণে এটা আমাক এটা মেচিন দিছে এইটো হেণ্ডহেল্ড স্পীড ৰাডাৰ গান বুলি কয় এইটো আমি ইয়াত যেতিয়া আমি ৰাস্তাত আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ব্ৰাঞ্চৰ যিসকল আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ইনস্পেক্টৰ বা বিষয়ববীয়াসকল আছে তেখেতসকলে ৰাস্তাতে লৈ যায় আৰু আমাৰ যিবিলাক স্পীড লিমিট ছেট কৰা থাকে সেইমতে তেওঁলোকে ৰাস্তাতে গাড়ীবিলাকৰ ফটো লয়
আৰু যিবিলাক গাড়ীয়ে নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুতগতিত যায় সেই গাড়ীবিলাকক চিহ্নিত কৰা হয়, তাক ফটো মৰা হয়। এইটো অট'মেটিক মেচিন এটা, ইয়াৰ দ্বাৰা এইটো এটা অট'মেটিক কেমেৰা, আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা যিবিলাক গাড়ী চিহ্নিত হয় দ্ৰুত বেগত গৈছে সেই গাড়ীবিলাকক যান বাহন আইনৰ ধাৰা অনুযায়ী তেওঁলোকক ফাইন কৰা হয়। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যিসকল যান বাহনৰ চালক আছে, আপোনালোকে PWD ডিপাৰ্টমেণ্টে ৰাস্তাৰ কাষত ধাৰ্য কৰি দিয়া যিটো স্পীড লিমিট আছে এই লিমিটটো আপোনালোকে ক্ৰছ নকৰিব, আৰু সেই নিৰ্ধাৰিত স্পীড লিমিটত আপোনালোকে গাড়ী চলাওক, আৰু আপোনালোকে এই যিটো দুৰ্ঘটনা হয় এই দুৰ্ঘটনাবিলাকো ৰোধ কৰক, আৰু যিটো ফাইন হয় ফাইনটোৰ পৰা আপোনালোক আঁতৰি থাকক। আপোনালোকে কিমানমান ফাইন কৰিছে? আমি আজি এসপ্তাহমানৰ পৰা আমি কাম কৰি আছোঁ, আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ কামৰ কাৰণে আমি বেছি সময় পৰা নাই, 3 ঘণ্টা 4 ঘণ্টা লকডাউনৰ মাজত, যিহেতু 12টা বজাত চব বন্ধ হৈ যায়, আমি সেইকাৰণে 3 ঘণ্টা 4 ঘণ্টাকৈ কৰি আছোঁ। আৰু 3 ঘণ্টা 4 ঘণ্টাত আমি দেখিছোঁ যে এভাৰেজ 50খন গাড়ী বা আমি যেতিয়া এভাৰেজ চাওঁ 100খন গাড়ীৰ ভিতৰত প্ৰায় 40-50খন গাড়ীয়ে 50% গাড়ীকে আমি দেখোঁ যে তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত বেগটো তেওঁলোকে অতিক্ৰম কৰিছে। আৰু এইকাৰণে আমাৰ পৰা ডেইলি 20-25খনকৈ গাড়ীত এইখন আইন অনুযায়ী তেওঁলোকক কেছ কৰি থকা হৈছে। Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglong, arnigeme kardom.